Erinarsuutaat Tajakin Tikland atorneqareermat inuiattut erinarsuupput, maanna affinneqartussanngorpoq. Inuiattut erinarsuutit atorneqareermat kalaallit arsartuisaarpi taakku nuisittuugutsigu aamma taakku pingaarutilittaat eqqartupallalaassavagut. Arluni piareersartoq. Ja, aatsaannguaq angrebsåbningi franskitut taasat aallartilluaraluarpaat, maannakkut nammineeqattaarlutik ingerlaniarsarput kalaallit, isumaqarpunga ammartillugit iluatsitut atorniarsaralugit. Andreas Lorentzen tunillualaavinneqaraluarpoq. Takuarput qallunaat nunanut allanut ammisartuisa aamma pikkoriffigilluagaat Christian Pedersen uani unamminermi isersimaqqaartinneqartoq titarnerup killinganiit assiilluartorujussuuvoq. Ukiorpaalukasinngorpaat qallunaat nunanut allanut ammisartut målmandigissaartarlutik aamma uku U21 taamaannguatsiarput. Christian siornatigut GOG-miittarsimasoq, una sæsoni nutaamik Nordsjællandimi Nordsjællandimi klubbitaarsimavoq, angutimmaqa klubbeqatigalugu tassani, tassanilu sæsonigissaarsimalluni assut, tamatuma kingunerisaanik suli aamma soorlu landsholdimi ingerlaarluni. Andreas Lorentzen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Sakkortuallaamik tigummisaammat. Assersuisut målmandertik assut ikiorluarpaat, Isak Olsen taamaalillunga aallartilluartillugu. Ja. Tassaana Simon Hall. Takuarput siullermeertumik stregiminngaanniit Miki Heilmanni assersoriaraluarpaa, kisianni takuarput uani angissutsinik aammalu nukittussutinik atorluarlugu freerluarami aammattaaq arsartuisa nalunngilluarpaat tunuani freeqqarluartoq taakani. Tassa Simon Hall Jensen 2 meter 3-mi angissuseqarpoq. 109 kilomik oqimaassuseqarluni. Ja. Taamaattumik uninngatikkuminaattorujussuugunarpoq. Minik Dahl Høegh. Tassa takusinnaavarput qallunaat unammisartut angisoorujussuummata appakaanniarneq kalaallinut ajornakusoortorujussuussamaarpasippoq uani unamminermi. Ja, uani angribi kingulleq maluginiassavarput, arsarneq arriilligaluartoq. Kisianni utaqqilluarlutik arsaq ingerlatiinnaramikku, taavalu akutaaneq freeqqarluarnini imaluunniit tikinneqannginnini atorluarlugu uani periarfissaq ilumoortoq tiguaa måleriarlunilu isertillugulumi aamma. Tassa taanna neriuppunga uani unamminermi atorluarneqassasoq arsarneq sivitsorlugu periarfissaq ilumoortoq utaqqillugu aamma. Christian Bonefeld qeqqani agguaaseralugu qallunaat minutsit arfinillit siulliit maanna atoreerlugit appakaannissaminnik periarfissarsiorput. Andreas Lorentzen minutsini marlunni anisinneqarpoq kingusinaarfigigamiuk aammalu mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuulluni, taamaattumik minutsini marlunni maanna aamma maannaagunanngilaq unitsinniassallugu. Ajunngivissumik angutimmaaq Kreutzmannip arsaq inissingajaavippaa. Kisianni. Angutimmaaq Kreutzmann. Uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat. Kalaallit målinik marlunnik siuarsimaqqilerput. Mianersoqqussummik nittaavigineqartaqanngitsumik Andreas Lorentzen sakkortuumik assersuilluni takanna iluatannguatsiarpoq. Tassa uani immikkoortup aappaani aamma unammineq sakkortusiartussanersoq imaluunniit dommeri qanoq aqutsissanersoq pissanganarpoq aamma malernaaffiginissaa taanna uani Andreas soorlu forsvarerluarnermigut dommeri taanna akuerpasippaat. Naammagisimaarpasinngillat aamma arsartut qallunaat uani anillappoq Cornelius Issiavik patingaatsiarlugu. Aap. Tassa kalaallit sungiusaasuat Niels Møller oqaloqatigitsiarnerani aamma iserfigitsiarparput isuata tungaaninngaanniit isertitseriarnerit muminnissaq sioqqullugu amerlanngitsut uku Akutaanik Kreutzmann Minik Dahl Høegh isertitseriarnerusarlutik. Kisianni imatut ajoriinnagassaanngitsutut kalaallit sungiusaasuata nalilerpaa isuata tungerpiaani arsartuusut suliakkiissut suliaraanngooq tassa isuata tungerpiaani arsarlutik uku ungasianiit isertitseriartartut isertitseriarnissaannut periarfissitittarlugit Christian Ørsted. Pingajussaa isertitsivoq. Maannakkut immikkoortup aappaani titarnerup killinginiittoq Jonas Ørsted. Christian Ørsted ajornartorsiortigerpasipparput taanna sungiusaasuninngaanniit qanoq matunissaa oqaluuserilaartariaqassavaat kampi suli minutsit 23-ummata. Tassa ilaatigut aamma tamakku ajornartorsiutereertarnikuuvugut soorlu Chilermiut unammigaangatsigit stregersuat titarnerup killinganiittoq Barcelonami arsartarnikuusoq. 2 meter sinnerlugu aamma angissusia taanna ajornartorsiutisarpara. Sungiusaatigalugu maannakkut taamaattumik matoornissaa sulillutigineqarsinnaavoq. Dommerip talini kivippaa isertitseriartariaqalerput. Uani Miniu nalunngilaa misilittagaqarluarami. Periarfissarsiorluni eqqissilluni 3 meteri piniarlugu. Namminerluni isertillugu. Tassa. Anguniagaa. Uani unamminermi isertitaasa arfineq-aappaat. Nummer 4 maannakkut qallunaatut unammisartuiniittoq Jakob Lassen. Eqqumaffigisorujussuanngorpaa kalaallit unammisartuisa maannalu Angutimmarik Kreutzmann aamma Andreas Lorentzen sassingaatsiarlutik arsartinneqalerput. Ippassaq sungiusaraat una. Andreas nukittussutinik atorluarpaa. Ippassaq kalaallit sungiusarnerminni una maluginiarpara aamma sungiusaraat. Taamatut siuartilaarlugu equngasumik skæv 5-1 taama taasartakkatsinnik. Dommerip talini kivippaa. Op. Kalaallit assut assersuilluarput maannakkumut. Mumereernermi malittuinnarmik isaatitsiffigineqaleraluarlutik maanna taanna iluarsiimisorujussuugaat saamittaat tulleriinnarnik isaatitsileraluarami. Tassa uani Angutimmarik. Ups. Angutimmarik siuaqqanerani equngasumik. Normi målinik sisamanik siuaqqareerlutik Unamminerup naammassinerani målinik pingasunik ajorsarput. Taavalu imminnut qujaffigereerpata uani unamminermi arsarluarnerpaaq Jakob Larsenimit toqqarneqartoq akissarsiassaanik tunineqassaaq. Pissanganassaaq Isak Olsen immikkoortoq siullermi arsarluarnera naammassanersoq. Aap. Imaluunniit qallunaani titarnerup killinginiittut arlaat taakku pingasut ilimagisinnaavakka uanga toqqarneqarsinnaasut. Assersuinermilu aamma sulilluartorujussuugamik. Kalaallit arsarluarnerit toqqaassapput. Husk også, at der er kampe lørdag og søndag eftermiddag klokken 15.00. Nu skal der udpeges kampspillere, henholdsvis det danske U21-hold og det grønlandske A-landshold. Kampens spiller for Danmarks U21 er nummer 20, Mike Jensen. Målimiittuat Mike Jensen. Mumereernermi arsarnermini arsarluaqisoq GOG-mi Danmarkimi arsarluarnerpaaq toqqarneqarpoq. Nummer 17, Akutane Kreutzmann. Akutane Kreutzmann, kalaallini arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Tassa taanna aamma pissusissimasoq. Saassussinermi aammalu assersuinermi nukipparpassuit atorpai aamma iluatsitanik ulikkaarluni aamma kampi tamaasiissagaanni. Tassa ullumikkut unammineq taamaasilluni naammassivoq arfininngorpat sapaatiuppallu kalaallit qallunaallu U21-ni inallat unammisartui unammeqqissapput taavalu ulluni tulliuttuni aamma sungiusarnerit ulluunerani ingerlattaqattaartussaallugit taamaasillutalu kalaallit nunallu unammisartut pikkorinnerit qallunaallu U21-ni unammisartuini unammisartuisa unamminerit malinnaaffigereerparput qujanarlu malinnaaqatigatsigut.